O Dduw ein Tad, ni'n diolch i ti am cyfarfod ni'n yma y bore yma. Diolch i ti Arglwydd, bod ni'n gallu cyfarfod yn gilydd, gallu gweld yn gilydd, gweld wynebau yn gilydd. A dyn ni'n diolch i ti am yr hyfryd fan yma i ni fod yn cwrdd â Duw ac yn cwrdd a'n gilydd Arglwydd dros y we ac yn bersonol yma. Bendithiau'n hoedfan i Arglwydd, gad i ni edrych arna ti Arglwydd Iesu yng nghanol y cyfnod yma sydd yn dal a llawer o bryder a gofn ynglyn ag o. Ac bydde di chdi fod yn harwain ni Arglwydd. Yn sicr gyda thysbryd a tholeini di dy hun, a thair di dy hun yn sail i ni, a Iesu Grist yn gongl faen i'r cyfan awn awn. Mwyn ei enw. Amen. Os allai rannu'r sgrin hefo chi, mi ganwn ni rif yr emyn 36, wel dyma hyfryd fan. Na, ddim dyna di honna nage. Ond ydych chi'n gwybod yr emyn, beth bynnag, wel dyma hyfryd fan i gwrdd â Duw. Lle gall credadyn gwan gael nerth i fyw. Mae'r sgrin yma yn eisiau rannu. Diolch yn fawr i chi, Glenys. Wedi bod yn meddwl yr wythnos diwethaf yma, phethau yn llacio ag ati, bod angen llawer o Doethineb, bod angen dipyn o amynedd hefyd wrth i ni ddod allan o'r pandemig. Mae yna amynedd ni wedi brofi yn dydy dros yr misoedd lawer diwethaf yma. Mae eisiau amynedd fel Job. Mae eisiau Doethineb fel pwy dydwch? Solomon. A phwy sydd gan Doethineb fel Solomon? Ond rhodd yr Arglwydd oedd y Doethineb hynny iddo ef.
Mae eisiau Doethineb yn y pandemig yma. Dyn ni wedi gweld pobl yn arfer Doethineb a phobl ddim yn arfer Doethineb, yndo? A dyn ni wedi camol yn arweinwyr rhan helaetha ohonyn nhw am fod yn arwain yn does. Chi angen arweinwyr does wedig ar adeg o argyfwng. A dyn ni'n gweld, ni welwn ni yn y darlleniad bod Solomon yn does, bod o'n ceisio yn gyntaf ei deyrnas ef, ac mi welwn ni hefyd sut ydyn ni'n mynd ati i adeiladu yn ôl yn well. Build back better ydy'r ymadrodd sydd, mae llawer o fudiadau yn edrych ato fo dyddi yma, ac wrth feddwl am fod yn fwy amgylcheddol, yn fwy caredig hefo'n gilydd ac efo'r amgylchedd, i adeiladu yn ôl yn well ac i gadw'r pethau rydyn ni wedi i dysgu yn ystod y cyfnod diwethaf yma. Dyn ni hefyd, wrth gwrs, angen adeiladu yn heglwys yn ôl yn well. Ac bron bod yna gyfle i ni fod yn cochwyn o'r newydd yn y gwaith yna. Mi welwch chi un falle o Solomon y brenin does, ac mi welwch chi un enghraifft o'i Doethineb o pan ddaeth y ddwy fam o'i flaen o. Bron fatha rhyw stori ar Col the Midwife, dydy? A gorfod barnu plentyn pwy oedd yr plentyn bychan hwn. A cynta yn dweud, wel, os ym ond un beth amdani, mi na i rannu'r plentyn yn ei hanner, ac mi geith y naill a'r llall ohonoch chi ran o'r plentyn. Wrth gwrs, mae'r y fam sydd yn caru'r plentyn yn codi ei llef ac yn dweud paid, ac cynta yn dweud hon pia'r plentyn. Felly, da ni'n ei weld o yn ail lyfr Cronicl, mae'r hanes hefyd i'w gael yn llyfr cyntaf y Brenhinoedd, yn dod yno, yn dechrau ei frenhiniaeth, yn aberthu ac yn gofyn i Dduw, neu yn cael cynnig yn sgil yr aberthu armoliant yma sydd yn digwydd ar yr allor yma, yn cael cynnig gan Dduw mewn breuddwyd y noson honno, be wyt ti isio? Pa beth fase'n fwyaf defnyddiol i chdi yn dy frenhiniaeth? Mi welwn ni beth yma yn ei ddewis. Mae'r darlleniad yn y fan yma o Beibl.net. Na i ddarllen rhan o'r benod gyntaf. Roedd Solomon fab Dafydd wedi sefydlu ei awdurdod dros ei deyrnas, achos roedd yr arglwydd ei Dduw yn ei helpu ac wedi wneud yn frenin pwerus iawn. Mae Solomon yn galw arweinwyr Israel i gyd at ei gilydd. Arweinwyr y fyddin, sef capteiniad ar unedau o 1000 ac o 100, barnwyr a holl arweinwyr Israel oedd yn beneithiau teuluoedd. A dyma Solomon a'r bobl i gyd yn mynd i addoli wrth yr allor leol yn Gibeon. Gan mai dyna lle roedd papell presenoldeb Duw, yr un roedd Moses, gwas yr arglwydd, wedi gwneud yn yr anialwch. Mewn brackets yma, roedd Dafydd wedi dod ag arch Duw o Ciriath Jerim i Jerusalem, sef y lle roedd wedi baratoi iddi, ac wedi codi papell iddi yno. Ond roedd yr allor bres, roedd Besalel, mab Wri ac Wyr Hyr o flaen tabernacl yr arglwydd. A dyna lle reithon nhw i geisio Duw. A dyma Solomon yn mynd at yr allor bres o flaen yr arglwydd ac yn ffrymu 1000 o aberthau i'w llosgi yno. Ar noson honno, dyma Duw yn dod at Solomon a gofyn iddo, beth wyt ti eisiau mi roi i ti? A dyma Solomon yn ateb, roeddet ti'n garedig iawn at Dafydd fy nhad, ac rwyt wedi fy ngwneud i yn brenin yn ei le, o arglwydd Dduw.
Gwnair a ddewid honno wnes i Dafydd fy nhad dod yn wir, ti wedi fy wneud i ymfrenin ar gymaint o bobl ac sydd o lwch ar y ddaear. Rhoi mir Doethineb a'r wybodaeth sydd ei angen i lywodraethu'r bobl yma yn iawn. Fel arall, pa obaith sydd i unrhyw un lywodraethu cenedl mor fawr. A dyma Duw yn ateb Solomon. An mai dyma rwyt ei eisiau. Doethineb a'r wybodaeth i lywodraethu'r bobl yma'n iawn. A dy fod ddim wedi gofyn am feddiannau, cyfoes ac anrhydedd, neu yr rhai sy'n dygasau gael eu lladd, nes di ddim hyd yn oed gofyn am gael byw yn hir. Dwi'n mynd i roi Doethineb a gwybodaeth i ti. Dwi hefyd yn mynd i roi mwy o gyfoes, meddiannau ac anrhydedd i ti nac unrhyw frenin ddaeth o dy flaen, neu ddaw ar dy ôl. Felly, dyma Solomon yn gadael pabell presenoldeb Duw oedd wrth yr allor yn Gifeon a mynd yn ôl i Jerusalem, lle roedd yn teyrnasu ar Israel. Felly, bydde bendith Duw ar y darllen yna ar gwrando o'i air. Doethineb yn beth da i'w gael. Beth da i'w gael, nid in hindsight wedyn, ond cyn a phob amser, yn dydi? Ac wrth wneud pob cam a phenderfyniad. A dyma ydy concern mwyaf Solomon. Sut i lywodraethu'r bobl yma yn effeithiol. Sut i ymgymryd â'r cyfrifoldeb yma Duw wedi roed iddo fo. Pobl Dduw ydyn nhw. Ac mae o'n cydnabod hynny. Yn gweld bod ei gyfrifoldeb a'i waith yn fawr. Ac yn gofyn am yr hyn y bydden ni gynorthwyo fo i fod yn cyflawni y cyfrifoldeb yna orau bosib. Mae o'n mynd ati i gasglu Doethineb, i gasglu diarhebion. Mi welwn ni hynny yn llawer o'r casgliadau yn llyfr yr diarhebion. Yn lyfr na John Davies Nercwys wrth i fodd yn cymryd dihareb ac yn ei esbonio ac yn ei goleuo felly. Mae o'n casglu llyfr y pregethwr at ei gilydd hefyd. Ac yn ystyried bywyd fel y mae o. Mae pethau ddim yn bob amser yn aros yr un fath i Solomon. Y mae o'n cael ei hudo a'i ddenu gan yr 400 o wragedd a'r 600 o ordderch wragedd. Yn meddwl, oedd ganddo fo. Ac oedd a phob math o ddiwiau, mae'n mynd yn rhy debyg i'r brenhinoedd eraill yna o'i gwmpas o erbyn diwedd ei deyrnasiad. Ond yma'r Doethineb yma, a Duw yn ei roed iddo fo, i weld ganddo fo hyd y diwedd hefyd. Ac yr ydyn ni'n hyderus y bydd Duw yn anrhydeddu'r rhai sydd yn dibynnu ar ei Doethineb ef, i gyflawni'r gwaith yma o wedi roi iddyn nhw. Solomon yn cael ei bendithio yn fawr. A mi fod o yn ceisio yn gyntaf deyrnas Duw a'i gyfiawnder ef. Mae'r pethau eraill yma, daryl ddim gofyn amdanyn nhw, yn cael ei rhoi iddo fo yn ychwaneg wedi hynny. Ceisiwch yn gyntaf. Y flaenoriaeth i chi, meddai Beibl.net, ydy gadael i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Dyna i fod yn blaenoriaeth i ni. Wedyn byddwn nhw'n cael y pethau eraill yma i gyd. A'r cyd-destun yna ydy pan ydyn ni'n poeni am y pethau eraill. Yn poeni o'r lle daw yn cynhaliaeth ni. Pwy fe genno ni yn ffrindiau. Be fe genno ni yn waith i'w wneud. Sut yr awn ni o gwmpas pethau. Pan ydyn ni'n mynd ati i boeni am y pethau yna i gyd. Ceisiwch chi yn gyntaf deyrnas Duw.
Mae'r pethau yna'n dod i'w lle wedyn, meddai yr Arglwydd Iesu Grist. Mi wnawn ni wrando ryw funud sydd yma o'r gân, a maen nhw'n ei chanu hi'n hyfryd iawn. Côr CF1 yn canu Ceisiwch yn gyntaf ar Don Gron. Nwch ni wrando honno os allwn ni. Côr CF1 wedi bod yn ymarfer yn Stadiwm y Millennium neu Stadiwm y Principality, dwi'n meddwl, ac yn dal ati ymarfer yn fanno. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw. A'r pethau hyn yn ychwaneg a roddir i chwi. Dyna addewid Duw i ni. Ac y mae addewidion Duw bron yn anhygoel. Mae hwnna'n addewid sydd bron yn anhygoel ac anodd i chredu, dydy. Yr addewid bod Duw yn mynd i roed i ni, os ydym ni yn rhoi yn gyntaf, bod Duw yn mynd i yn cynnal ni. Ac wrth i Solomon ymroi a'i holl galon i wasanaethu Duw, mae o'n gweld ac yn profi'r addewid yna, gwirionedd yr addewid yna. Ac mae'n addewidion eraill heblaw hynny. Yn cael gan yr Arglwydd Iesu Grist drwy'r ysgrythur, beth bynnag ofynnwch yn fenw i, neu cewch, meddai fo. Wel, dyna chi addewid anhygoel. Yes, meddai fo wedyn, bydd y rhai sydd yn ceisio yn cael, byddan nhw yn derbyn. Curwch a chwi a gewch. Ceisiwch a byddwch yn cael. Ac mewn gwirionedd, faint ydyn ni'n fodlon ofyn amdano fo, dibynnu ar yr addewidion yma. A llawer ohonom ni ofn cymryd addewidion Iesu o ddifri. Ai oherwydd bod ni ddim yn eu credu nhw? Bod ni'n meddwl nad ydyn nhw ddim yn wir, allan nhw ddim bod yn wir, bod reality yn bywyd bob dydd ni. Ond nid ydy bywyd i fod yn galed, gerfydd croen i ddannedd yma bob dim, neu gwallt i ben, yma bob dim i ddod felly. Ond mae'r addewid yno, os rawn i'r Arglwydd yn gyntaf, bydd o yn rhoi yn ychwaneg y pethau yma. Dyn ni'n ei ceisio i ni.
Ond byddai Solomon yn ymwybodol, fel yr ydyn ni'n hefyd yn ymwybodol, dwi'n meddwl, os ydyn ni'n gofyn yn ôl addewid Duw. Dydy'r addewid yna ddim ar ei ben ei hun. Mae'n strings attached, felly. Cysylltiedig hefyd hefo y dilyn costus yna mae'r arglwydd Iesu yn ei geisio ohono ni. Bod yn ddisgybl iddo fo. Ddim yn golygu just awr yr wythnos, just troi fyny, just bod yn capel felly, neu bod ar y sgrin neu lle bynnag, a mae'n golygu bod yn ddisgyblion i'r arglwydd drwy'r amser, a bod y fodlon codi'r groes yna, fel y cododd ef ei groes hefyd. Ac i ni ofyn beth ydy'r bottom line felly. Ydy'n well gennon ni anrhydedd Duw neu yn cysur yn hunain. Ydyn ni'n fodlon gweddio fel Solomon. Mae'r posibiliadau ar gyfer teyrnas Duw a'r waith yn y byd yn fawr iawn. Mae posibiliadau ar gyfer cenhadaeth Duw yn y byd yn fawr iawn. Ni fod yn fodlon ymddiried, yn fawr yn ymddiriedeth, yn fawr yn gofyn hefyd. Solomon yn gwybod nad ryw grefydd llugoer oedd ddim yn rhoi Duw yn gyntaf, bydde'n enyn bendith Duw. Mae wedi gweld hynny, dydy? Yn esiampl bywyd i dad Dafydd. Mae wedi gweld y gwrthbwynt i hynny. Wedi clywed am deyrnasiad Saul hefyd. Be ddigwyddodd pan oedd Duw ddim yn cael ei roi gyntaf. Mae'r llyfrau'r brenhinoedd yn adrodd eto. Am y cyfnod yna, brenhinoedd fydde'n dod ar ei ola. A'r bobl yn anghofio yn llwyr am Dduw. Herwydd bod yna ddim arweiniad iddyn nhw addoli, bod yna ddim offeiriaid, bod yna ddim proffwydi, bod y llais yna yn isel iawn. Mae'r bobl yn mynd ac yn crwydro i'w ffyrdd eu hunain. Dyn ni'n gwybod beth sy'n digwydd pan dyn ni ddim yn rhoi Duw yn gyntaf. Pob peth yn mynd ar chwal. Felly, Solomon yn fodlon aberthu llawer yn gyntaf ac yn sefydlu addoliad fel sail i frenhiniaeth. Rhaid dychmygu faint o amser a faint o lanast oedd yna, a faint o le oedd ei angen i aberthu 1000 o wartheg yn Gibeon a'r allwr Besalel ger bron papell y cyfarfod yn y fan honno. Fel yr oedd cenedlaethau lawer wedi wneud cynt, ers iddyn nhw fod yn addoli ac yn aberthu yn yr anialwch felly. Cael i dwyn allan o'r aifft mwyn aberthu i Dduw, mwyn anrhydeddu Duw, mwyn cael ei siapio i fod yn bobl iddo fo yn yr anialwch yna. Ac maen nhw wedi dal ati. A pethau wedi bod i fyny glawr, a mae Solomon eto yn gosod hynny'n blaenoriaeth yn ei frenhiniaeth o. Mae'n mynd yn ôl at yr hen allor yma yn Gibeon. Mae'n newydd, mae'r arch cyfamod yn Jerusalem bellach, a mae'r allor yn Gibeon. Hen allor yma. Ac mae angen i ni hefyd mynd yn ôl at yn hen allor. Dyn ni wedi bod oddi wrthi hi yn gorfforol. Yr allor ydy'r groes. Fano, dyn ni'n cyflwyno'n hyberthau i'r arglwydd Iesu Grist, wrth i ni ddod o blaen i groes ef. Wrth i ni ddod a chyflwyno'n hunain yn y fan honno, cymer Iesu fi fel rydwyf, byth ni allaf fod yn well. Mae angen rhoi honno yng nghanol yn haddoliad eto wrth adeiladu yn ôl. Byddwn ni'n darllen, mae lawer yn cael ei sgwennu dyddi yma ar ddod yn ôl i'r capel, ddod yn ôl at ein gilydd i'r eglwys.
A chymod, da ni angen yn atgoffa'n hunain eto. O be ydy hi fod yn eglwys? Be ydy hi fod yn bobl i'r arglwydd? Yr rhai fuodd i cartre cyd ydy llinell yr emyn. A da ni angen eto wrth i ni ddod, mae yna addoliad wedi'w gynnal, gyson o sul i sul, yma drwy'r pandemig, ar gyfer pawb sydd i angen, a pawb sydd yn teimlo bod eisiau bod yn rhan o'r gymuned yma. Mae'n anodd gwneud cymuned pan ydyn ni ar wahân. Ond da ni angen atgoffa'n gyson dydyn. Wythnos i wythnos a bod yn rhan o'r rythmau yna. Mae Duw wedi sefydlu i fod yn sail i'n bywydau ni. Rhythmau yn anadlu ni o eiliad i eiliad. Rhythmau dydd a nos a chysgu a geffro a gorffwys a gwaith. Rhythmau'r tymhorau. A'r flwyddyn felly, rhythmau bywyd. A'r rhythm addoliad hefyd, lle dyn ni'n dod ac yn dod yn ôl at yr arglwydd ac yn atgoffa'n hunain bod ni'n rhan o'i stori mewn byd sydd wedi stumio gan gymaint o bethau a chan bywyd online. Dyn ni gyd, llawer ohono ni, yn byw yn bywydau ar-lein erbyn hyn. Ond dyn ni angen grym, clir ac eglu'r gair Duw. Wedi'i ddarllen, wedi'i bregethu, wedi'i weddio, ei ganu a'i flasu. Mwyn aros a atgoffa'n hunain yn bod ni'r rhan o stori Duw. Dyn ni angen i chofio hi. Ac i'w chofio hi, mae rhaid i ni fod efo'n gilydd. Mae'n rhaid i ni addoli hefo'n gilydd. Mae rhaid i ni gyfarfod yn gilydd eto. Mae wedi bod yn golled, dydy, cael peidio gwneud hynny. Dyn ni'n anghofio pwy ydyn ni, ond i bai yn bod ni naddoli hefo'n gilydd. Felly, build back better. Mae Iesu roedd yr ddameg yna ynglyn â'r adeiladwyr yn ei ddameg am y ddwy sylfaen. Ac yn dweud bod angen i ni fod yn adeiladu ar y graig, wrth gwrs, yn hytrach na'r tywod. Mae Beibl.net yn galw'r peth yn yr adeiladwr call a'r adeiladwr twp. Dyn ni angen craig solet o dan yn traed ni. Dyn ni angen Crist yn sylfaen, Crist yn gongolfaen ar gyfer pob adeiladu dyn ni yn ei wneud. Mi roedd Solomon yn mynd yn ei flaen i adeiladu'r deml. Cynllunio ar gyfer hynny, ac i fod yn ei ddwyn o'i fod gyda'r holl gyfoes roedd yr arglwydd wedi roi iddo fo. Adeiladu tŷ yn well na holl demlau na thai na phalasau y byd yn gyfan yn Jerusalem. Dyn ni'n yn cymell i godi teml hardd i'r arglwydd hefyd, yn ei eglwys. I roi di holl adnoddau, y pethau da mae o wedi roi di ni yn adnoddau, yn foniau, yn rhoddion at i wasanaeth ef. Gan wybod mae Iesu Grist ydy'r sail. So oes yna adnod arall o Effesiad, dwi'n meddwl. Dych chi'n rhan o'r un adeiliad. Dyn ni'r cynrychiolwyr personol, personol ddewisiodd o, a'r proffwydi wedi gosod y sylfaeni
a'r Meseia Iesu ei hun ydy'r maen clo. Ni gyd yn cael ein hadeiladu a'n cysylltu a'n gilydd i wneud teml sydd wedi'i chysegru i'r arglwydd. Felly, ydyn ni angen wrth adeiladu yn ôl. Ydyn ni'n adeiladu ar Grist y Gongolfaen. Yn hallor ni, yn rhoi o'n gorau yn y fan honno. Ydyn ni angen doethineb, yn dydyn, wrth adeiladu yn ôl. Ydyn ni angen doethineb yn gilydd, ydyn ni angen cymorth, ydyn ni angen gweddi yn gilydd. Ond pethau na ydyn ni angen hefyd, na ydyn ni wedi eu colli yn ystod cyfnod yr pandemig, ac mi ddo'n nhw fwy yn ôl ato ni. Ydy yn cyswllt personol ni hefo'n gilydd, cyswllt wyneb yn wyneb ni hefo'n gilydd. Ydyn ni yn gallu bod yn yr un fan. Ydyn ni'n gallu teimlo a ddewid, cyflawniad a ddewid yr arglwydd i ni, o fod ymhlith ei bobl, lle bynnag y mae'r 2 neu 3 wedi cyfarfod. A mae'n rhywbeth dyn ni eisiau gweld eto, dwi'n cofio gweld ar Zoom, rhywun o'n i ddim wedi weld ers tro byd, a teimlo reit emosiynol, dydy gwir, ar ôl peidio gweld y person yna, cyhyd ar ôl yr clo cyntaf. Mae gennym ni wynebau i gyd. Mae gennym ni wynebau gwahanol sy'n adlewyrchu pwy ydyn ni. A dyn ni angen gweld wynebau yn naill a'r llall eto. A gwerthfawrogi yn naill a'r llall fwy eto. Wyneb sydd gan Dduw hefyd. Nid Duw amhersonol sydd gennym ni. Nid Duw heb allu i adnabod. Ond Duw sydd â wyneb yn Iesu Grist i fab. Sydd â phersonoliaeth, sydd â chariad yn sail i'r person a'r personoliaeth yna i gyd. Wyneb siriol fanwylig yw fy mywyd yn y byd, meddai Morgan Rhys. Ac wrth i ni wasanaethu yn enw Duw, dyn ni hefyd yn dod â'i bresenoldeb o, yn dod â'i wyneb o, ger bron eraill, ger bron yn gilydd ac ger bron eraill yn y byd. A pobl yn gallu gweld Iesu Grist. Wrth i ni wasanaethu yn ei enw fo ac anrydeddu i enw fo hefyd. A chan yr eglwys. Mae wedi bod yn ofid, dydy. Mae bobl yn teimlo reit flin yn yn cyfarfod henaduriaeth diwetha ni. Allwch chi'n rhoi pwysau ar ein cyfundeb ni, i roi pwysau ar ein llywodraeth ni, i ni gael canu eto yn ein cynulleidfaoedd yn gall. Pobl yn teimlo'n rhwystredig dros ben. Can yr eglwys. Dyn ni angen cael honno yn ei hôl. I'w chanu i ni'n hunain ac i'w chanu ger bron y byd. Mae o mor ganolog i'n haddoliad ni. Ynddi? Mae'n nerth i'w gael wrth i ni ganu. Mae Duw yn preswylio ymoliant i bobl. Mae'n rhywbeth yn does cystal ydy'r we. Cystal ydy Zoom ac ati. Allwch chi ddim i ddefnyddio fo i ganu. I pawb ddim efo'i gilydd. Allwch chi ddefnyddio fo i bawb fod ar wahân yn dweud yn ei amser ei hun yn gweddiau felly, ond allwch chi ddim canu yno. Felly, chymod, mae canu yn fynegiant o gariad Duw ar waith yno ni. Fynegiant o nerth Duw. A dyn ni yn cael y nerthu hefyd wrth i ni ganu. Mi roedd Paul a Silas yn canu yn y carchar yn dydyn. Pan oeddwn ni mewn carchar tywyll di. Rhoes dyn oleuni nefol. Maen nhw'n cael y goleuni yna. Yn cael eu gollwng yr hydd wrth iddyn nhw ganu. Mae'r
cadw i ni yn disgyn. Wrth i ni godi'n golwg at yr arglwydd, wrth i ni foli yr arglwydd, wrth i ni roi o'r gyntaf yn yr hyn dyn ni yn ei wneud, wrth i ni anrydeddu ef. Dyn ni yn canu. A dyn ni angen, eto fel dwi wedi sôn, gweld ffydd yn yr eglwys. Bod gennym ni feddwl o'r eglwys, bod ffydd i'w gweld yn yn heglwys ni, bod i wedi ei hadeiladu ar ffydd. Bod ffydd yr eglwys yn cael ei rannu ac yn cael ei fynegu. Mewn cyfnod lle mae pobl yn dal mewn ofn a braw, mae bobl yn dal yn betrysgar ynglyn â gwneud llawer o bethau. Dyn ni wedi byw drwy gyfnod o ofnau, ofn marwolaeth, ac yn yr eglwys neges o ffydd, o obaith ac o gariad, neges o fywyd tragwyddol, sydd bod yr arglwydd sydd gennym ni yn atgyfodedig ac wedi trechu marwolaeth, a bod ei gariad ef yn bwrw allan pob ofn. Cariad at Dduw a chariad at ein gilydd yn bwrw allan bob ofn. Nid ofn sydd yn gyrru ni, ond gyrrwr y bywyd Cristnogol ydy ffydd, ydy gobaith, ydy cariad. A dyn ni'n yn dal yn gafel gyda'n holl fywyd. Gyda hynny o ffydd y mae'r arglwydd wedi roi i ni mewn gobaith yn y cariad yna sydd i'w gael ynddo ef ac yn addewidio'n Duw i ni. Bydd yr rhai sydd yn ei geisio yn ei gael. Bydd yr rhai sydd yn ei osod ef yn gyntaf. Bydd popeth arall yn dod i'w le yn sgil hynny. Bydd yr rhai sy'n ymroi a'i holl galon i'w wasanaethu, yn cael ei nerthu a'i cynnal i wneud ac i gyflawni hynny. Lle dowch i ni weddio i gloi, mi ofyn am yr doethineb yna. Mi ofyn am yr cyswllt, yr pethau dyn ni'n dyhau amdanyn nhw eto. Mi ofyn am ffydd i gredu a ddewidio'n Duw i ni. A newn ni ganu i gloi yn hoedfa. Dowch i ni weddio. O Dduw ein Tad, rydyn ni yn diolch i ti'n bod ni'n gallu gweddio gyda bron, gallu mynegu yn ffydd hefo'n gilydd yn y fan yma, gallu bod ynghyd arglwydd, gallu clywed a gweld naill ar llall. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd. Mae Duw personol wyt ti, Duw sydd bosib i gyrraedd a'i gael, Duw sydd yn datguddio ei wyneb i ni, Duw sydd a'i wenau siriol ato ni. Pan dyn ni'n troi ata ti, bod dy lyd yn aros yn unig dros gyfnod byr, ond bod dy ffyddlondeb a thgariad yn para am byth ac yn dragwyddol. Diolch i ti am y neges dragwyddol sydd gennym ni. Diolch i ti am yr efengyl. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd bod i ar waith yn plith ni ac yn bywydau ni. A dyn ni'n gofyn i ti yn helpu ni wrth i ni fod yn dod yn mwy hyderus yn y pethau dyn ni'n ei gwneud, i fod yn ceisio dy doethineb di fwy na dim arall. Ceisio doethineb sydd i'w gael yn dair, doethineb yn dy gwmni mewn gweddi, doethineb wrth i ni gadw'n golwg arna ti ac edrych ata ti, wrth i ni dyfolu di a anrydeddu di a wasanaethu di yn y byd. Byddi di yn bendithio ni arglwydd ac yn cynnal ni. Helpu ni gredu a ddewidion i gyd ac i dybrofi di a dy gael di yn felysach na mêl, yn fwy golau na dim arall y gwyddon ni amdano.
yn fwy dy gariad na neb arall yr ydyn ni yn ei adnabod. Helpa ni, Arglwydd, i dy brofi di yn llawn, ymhopeth a wnawn, ac i ymroi i dy geisio di gyda phopeth sydd gennym ni, Arglwydd, wyt ti wedi roi i ni yn ddoniau, yn adnoddau ac yn ffydd, Arglwydd. Bydd efo pawb sydd ar yn meddwl ni y bore yma, pawb sy'n bryn o'n breintiau ni yma yn plith ni, dioddef llesgedd a diffyg iechyd ar hyn o bryd, Arglwydd. Dyn ni'n gofyn i tiw bendithio nhw a bod yn gwmni iddyn nhw. Ledled deiar. Gofyn, Arglwydd, ar ei lawer eto gael troi ata ti a byw. Troi ata ti a chael ei cynnal. Gael ymddiried yna ti am ei diogelwch, Arglwydd, ac am ei nerth i gyd. Cynorth fuan ni, wrth i ni'n fod yn adeiladu ac yn dy geisio dithau ynghyd, Arglwydd, y bore yma fel pob amser. Dyn ni am gloi gyda gweddi'r Arglwydd ac am fynegu'n ffydd efo'n gilydd wrth i ni wneud hynny. Ein tad, yr hwn wyt sy'n nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, neges yn nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrai ni heddiw ein para benyddiol, a maddau ni yn gledion, fel y maddew ninnau yn gledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti wedi'rnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Ac mi gawn ni ganu rhai penodedig ohonoch chi. A nôl mae hwnna'n mynd o'n. Mi ganwn ni emyn 74, nad i'm adeiladu yn ysgafn. A dyma'r maen sydd yn y gongl. Ac at y graig honno sydd yn y moroedd, craig gadarnaf fu erioed. Gawn ni hwnna fyny eto, ac mi nawn ni ganu efo'n gilydd yn y man. Siwch am munud, Glenys.
bendith. Felly, hefo'n gilydd gynna'ch gwahodd chithau i ddad fudo, i ddad fiwtio adre, a rhannu'r bendith hefo'n gilydd. Gras i'n Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, a bydan ni o'r awr hon. Amen.